Bir kadın iş gezisine çıkar ve kocası evde kalır. Ayrılmadan önce kocasından kedisine iyi bakmasını ister. Ertesi gün kocasını arar ve kedinin nasıl olduğunu sorar. Kedi az önce öldü diye yanıtlar kocası. Gözyaşlarına boğulur ve nasıl bu kadar kaba olabiliyorsun? Bunu neden alıştırarak anlatmadın? Mesela bugün kedinin çatıda oynadığını, yarın onun çatıdan düştüğünü ve ondan sonraki günde sonsuza dek bizden gittiğini söyleyebilirdin. Kadın epey ağladıktan sonra biraz sakinleşince annem nasıl diye sordu. Kocasının cevabı şu anda çatıda oynuyor. Sağlıcakla kalın.